Luga ginwang online mungga hta rau sha bai hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Hpa Madu Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara ai, shim lum ai, shalawt dat ai chyeju gaw, nu wa hpung masha ni yawng a ntsa tutnawng hpring tsup nga u ga, kyu hpyi shakram dat ai. Ya, kalang mi bai, anhte online hku nna Karai Kasang a mungga hpe rau sha jawm madat n-gun jawm la ga. Dai ni na ningpawt ninghpang chyachu mungga gaw, Mahte a laika, daw kaba 6 kaji 25 kaw na 34 lapran hta rawng ai mungga hta lakap nna, anhte n-gun jawm la ga, ngu na tsun mayu re. Shawng nnan mungga hpe shawng hti mayu nngai. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, hpa lu sha na, hpa lu lu na, asak a matu kaning rai lu hpun na, nanhte a hkum a matu hkum tsang nga myit. Dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpun palawng hta grau nga ma ai, n rai ni? Ntsa malen na u ni hpe mada yu u, shanhte n gat n dan ma ai, sutdek hta mung n mahkawng da ma ai. Rai timung, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw shanhte hpe lusha jaw da nga ai, nanhte gaw shanhte hta grau nga myit dai, n rai ni? Nanhte hta kadai rai timung, myit tsang ai hte tinang a aprat galu u ga, dawng mi daram jat la lu na myit ni? Bai, hpun palawng a matu nanhte hpa rai myit tsang nga myit ta? Prang na hka law pan ni, kaning rai kaba wa ma ai hpe myit dum nga mu. Dai ni gaw makan mung n galaw, ari mung n ri ma ai. Rai timung, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, Shawlumon pyi shi a hpung kaba mahkra hta dai nampan langai mi zawn bu hpun lu ai n rai. Ai n kam ai baw e, dai ni nga nna hpawt de wan mang hta kabai bang kau ai namna tsingdu hpe pyi Karai Kasang shing re jahpun da ai rai jang gaw, dai hta grau nna nanhte hpe jahpun na myit dai, n rai ni? Dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i, nga nna hkum tsun nga myit. Kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw chye nga ai. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Dai rai nna, hpawt ni na matu myit hkum tsang myit, hpawt ni gaw shi a matu ru tsang na ra ai. Dai ni na ru tsang gaw, dai ni na matu ram la nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte shinggyim mungkan masha ni gaw, lama ma hpe myit tsang let asak hkrung nga ai ni rai ga ai. Grau nna gaw, hpa baw sha na i, ngu ai, malu masha hte seng ai, hpa baw hpun na kun, ngu nna bu hpun palawng hte seng ai, gara kaw nga na i, ngu ai, nga shara hte seng ai lam hpe grau nna anhte myit tsam pu let asak hkrung nga ai ni anhte rai ga ai. Dai a majaw anhte hta myit simsa ai lam anhte n lu la. Lamik laika ka sara langai wa tsun da ai gaw, ngwipyaw simsa lam a hpyen majing gaw hkrit tsang ai myit re. The chief enemy of peace is worry, anhte hku na tsun da ai. Dai majaw ya, hti lai wa sai chyachu mungga hta, Madu Yesu Hkristu mung anhte shinggyim mungga masha ni a hkrit tsang ai, myit tsang ai lam hpe tau chye ya ai re ai majaw gaw, ndai hpe shadum sharin ai lam anhte galaw da hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, ndai Chyum laika ni hta lakap nna, dai ni anhte lam masum hpe jawm myit yu ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nam langai, hpawt ni na sha na myit hkum tsang, hpawt ni hpa sha na myit hkum tsang. Hti lai wa sai chyachu mungga, daw kaba 25 hta, hpa lu sha na, nanhte hkum tsang u, ngu na tsun da. Daw kaji 31 hta mung, nanhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bup hput na i nga nna hkum tsun nga mi, ngu na anhte hpe n-gun jaw da. Ndai lam hte seng na, Madu Yesu Hkristu hpa baw bai tsun a ta nga yang e, daw kaji 26 hta, ntsa malen na u ni hpe mada yu mu, shanhte n gat n dan ma ai, sutdek hta mung n mahkawng da ma ai, rai timung, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw shanhte hpe lusha jaw da nga ai. Nanhte gaw shanhte hta grau nga myit dai, n rai ni? Ndai hku na Yesu Hkristu anhte hpe shadum nga, anhte myit hpe, myit ru myit tsang lam hpe nau n law ai sha asak hkrung na matu, nau n tsang na matu. Ya anhte myit tsang ai ngu ai npawt nhpang, manghkang, hpa baw rai ta, ngu na anhte bai yu yu shaloi e, ndai gaw anhte hkum hpe anhte grai yu kachyi ai majaw re da. English ga hta gaw poor self image nga na dai hku tsun ai. Tinang hkum tinang yu kachyi ai, tinang hkum tinang n kam ai, tinang hkum tinang a n kaja ai ngu hkam sha, manang wa hte shadawn ai, wora n lu ai, ndai n lu ai, ndai n lu galaw ai, tinang hkum ngai ndai galaw yang n byin na re law ngu ai, n kam ai myit ni rawng ai. Tinang hkum tinang hkrat sum wa ai ngu na mu mada, myit la, hpa galaw tim mu awng dang ai law ngu ndai i, ndai tinang hkum tinang hkrat sum na, ndai ni a majaw da anhte gaw hkrat sum ai lam, ndai manghkang ni a majaw byin ai re, ngu na tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham myit n-gun n shayawm ga, Karai Kasang gaw kamsham myit kaba hte asak hkrung na matu anhte hpe n-gun jaw ai. Mahte daw kaba 8 daw kaji 2 hta anhte yu shaloi e, manggang kap ai wa, Yesu Hkristu hpe hpyi ai, ngai hpe hkraw n yang gaw, ngai hpe shamai rit. Ndai manggang kap ai wa kaja wa nan kam ai i, Yesu shamai lu na re ngu na kam ai. Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya lu na rai ndai. Yu, nang hkraw n yang, ngai hpe shapra ya lu na. Yesu hpe ndai manggang kap ai wa kam ai myit kaba, ndai hpe rawng ai. Dai hte maren, dai daw kaba 8 daw kaji 13 kaw sha, hpyen 100 up ai hpyen bu wa, shi nta na ma machyi ai da, katsing si ai, dai hpe wa tsi ya rit nga. Yesu hpe pyi gaw n sa shangun ai i, n-gup hte tsun dat u, hpa sha mai na re, ndai hku na tsun nga. Dai majaw gaw, ndai zawn re hpyen bu ni a makam, anhte mu mada lu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte hpa sha na matu, anhte myit n tsang ga. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 5, kaji 7 hta hpa baw tsun a ta nga yang e, shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan, shi a ntsa e kabai mara da mu. Dai ni anhte galaw ra na lit gaw, anhte a myit ru myit tsang lam mahkra hpe Karai Kasang nta hta kabai mara da na lam rai nga ai re. Mahte 11, 18 hta anhte yawng chye mung ga, hki ba la na lit li gun ai ni yawng hte ngai hpang de wa marit, ngai ban sa ai jaw na, ndai Madu hpang de shang wa na, dai Madu hte rau hkawm jang, anhte a hpawt ni na hpa sha na lam, anhte myit ru na lam n nga na re. Lam lahkawng hku na, hpawt ni hpa bu hpun na matu hkum tsang, hpawt ni hpa bu hpun na hkum tsang. Shinggyim masha ni gaw grai tsang ai i, anhte langai hkrai gaw bu hpun palawng n hpun ai kadai n nga le, o ma chyangai shangai wa hta lai na, ngam ai ten, asak nnan lani mi hkrung ai kaw na gaw, anhte gaw bu hpun palawng hte nga wa. Timung e, ndai hpe e, nkau mi gaw lu ai hta grau lu, dai hku ni myit ai ni nga. Ya anhte tsawra, nang gaw online kaw shang lawm madat nga ai nu wa hpung masha ni, 2023 ning hta, na a bu hpun palawng satek, na a bu hpun palawng bidu kaw na, nang n hpun byin ai, nang kalang mi mung n shaw hpun hkrup ai, one set gade nga a kun? Anhte myit yu ga i, anhte lu chyalu re ai, tim anhte gaw bai ra marin ai majaw, mari jat ai lam ni galaw ai. Hpa bu hpun na, ngu ai, anhte kalang lang kanu ni, grau na, kanu ni gaw, poi langai mi, hpawng shingra kaba langai galaw jang, palawng one set langai mi, chyoi ra bungli langai mi rai taw nga. Ndai zawn re lu galaw ni matu gaw n ra i, tim anhte n lu galaw ni matu gaw, n lu galaw ni jang gaw, hpa hpun na pyi n nga, nba jaje, palawng jaje, panyep jaje hkan e, kashung magaw, kashung ta e, magaw na yup taw nga ni law law nga. Dai majaw, dai ni anhte a bu hpun palawng a matu anhte n mai tsang ai. Anhte galaw ra gaw, ndai ni hpe, ndai zawn re yak hkak jam jau hkrum hkra nga ni hpe, anhte gaw myit dum na matu, ndai gaw ahkyak ai lam re ai. Masha hti lai wa sai, Mahte laika hta hpa baw tsun da ta nga yang, 28 hta, hpun palawng a matu hkum tsang ngu na tsun da, hpun palawng a matu n tsang na, anhte hpe tsun da. Yesu hpa baw hte shadawn ai, le prang na nampan ni hte shadawn da. Prang na nampan ni da, shanhte hpa mung n gat n hkai ai da i, kaba wa ai hpe anhte myit dum yu mu, makan mung n galaw ai da, ari mung n ri ma ai da, rai tim, ndai ni Shawlumon a buhpung palawng hta grau hkrak ai, ngu na dai hku tsun da. Dai majaw dai ni anhte a aprat hta, anhte buhpung palawng a ntsa grai wa myit pu ba na, myit tsang na lam anhte n nga ai. Anhte myit tsang lam hpe shayawm ga, myit tsang jang anhte a Karai Kasang hpe kamsham ai lam mung n-gun yawm wa. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang gaw nang hpa ra nga ai hpe tau chye ya chyalu re. Kaji 32 hta, kaning rai nme law, tara maigan ni hpe tam nga, tara maigan ni dai zawn re buhpung palawng i, arung arai hpe tam ai da. Sumsing lamu na nanhte Kawa gaw chye ai da. Anhte a baw ra hpe anhte Kawa chye ai, ngu na ka da nga. Dai majaw anhte n tsang ra na re. Ahkyak ai gaw, Karai Kasang hpe anhte madung tawn na, anhte myit ru myit tsang lam hpe gaw, le, htum pa de i tawn kau ra, grau na Karai Kasang hpe nambat langai shara tawn ra, Karai Kasang de rau asak hkrung na, ndai gaw grai ahkyak ai lam re ai. Karai Kasang gaw nang ngai a manghkang hpe yan kau ya na re. Dai majaw anhte ahkyak ai gaw n sit n sa, akyu hpyi na, Karai Kasang hte matut mahkai na, ndai ahkyak ai. Lam lahkawng ngu na anhte nang wa hpe karum ningtum ai lam galaw na, tinang hta jan nga jang jaw na, garan kachyan jaw ai lam anhte galaw ra na re. Yak hkak, jam jau ten, myit ru myit tsang ten, Karai Kasang hpe anhte ningshawn tawn ra na re. Shaloi jang e, anhte a lam mahkra Karai Kasang gaw kaja dik ai mahtai jaw ya na re, anhte hpe jahkum tsup ya na re. Anhte ndai laika kaw sha, Mahte daw kaba 6 daw kaji 33 kaw sha, nanhte chyawm gaw shi a mungdan de shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Dai ni anhte shawng tam ra gaw, Karai Kasang a mungdan hte Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe shawng tam na, ndai gaw ahkyak ai lam rai sai. Ndai hpe tam lu ai ni tai ga, ngu na, dai ni 2024 ning gaw, anhte Karai Kasang a mungdan de dinghpring ai hpe shawng tam lu ai hpung masha ni tai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Masum ngu na gaw, hpawt ni na matu hkum tsang, hpawt ni na matu hkum tsang. Ya anhte hpawt ni hpa byin na ngu anhte yawng tsang ai i? Grau na anhte kanu kawa tai ni, anhte kashu kasha ni a matu hpawt ni na matu tsang ai. Ma ni laika n lu sharin ai law, gara de sa na law, hpa baw ning rai na, hpawt ni na matu anhte grai tsang ai re. Ya anhte lu na sha na n tsang na matu anhte tsun sai. Ya anhte hpawt ni na, anhte a prat hkrun lam a matu rai nga. Daw kaji 34 hta, dai rai nna, hpawt ni na matu myit hkum tsang myit, hpawt ni gaw shi a matu ru tsang na ra ai. Dai ni na ru tsang gaw, dai ni na matu ram la nga ai. Dai ni na ru tsang, dai ni na matu ram sai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a matu, anhte a myit ru myit tsang lam, hpawt ni a baw byin wa na, ngu na, anhte myit ru nga. Anhte buga, anhte ginwang kata na buga nkau mi, anhte yawng tinang a buga ginra kau da, nawku ai lam n lu galaw rai nna, hprawng hkawm yen hkawm nga, nu wa hpung masha ni nga nga. Anhte myit tsang na lam rai nga ai. Rai timung e, anhte hpe bau rem nga ai Karai Kasang gaw, anhte hte galoi mung rau nga, anhte hpe n kabai da. Ga Shagawp laika hta ndai hku tsun da, myit ru ai lam gaw gum dagup shangun nga ai da. Myit ru ai lam gaw gum dagup shangun ai, myit hpe daw mat shangun ai i, myit daw mat shangun ai hpe tsun nga. Ngwipyaw ai ga gaw kabu gara shangun nga ai. Dai ni anhte grai ngwipyaw madu anhte hpe lu ai re. Ya anhte December shata kaw sha, anhte a matu shangai chyinghkai wa ai Madu Yesu Hkristu a mying langai mi gaw ngwipyaw madu rai nga. Anhte hte rau nga na ngu Emanuela Karai re. Dai majaw ndai madu hte rau anhte hkawm sa jang, anhte kabu gara ai lam lu na ra re, na ga ai. Anhte hpa n tsang ra na re ai, n kam hkum rai. Anhte myit hta dai ra hkyak ai, n kam hkum rai, n hten ai myit hkum rawng, Yesu hpe kaja wa kam u, Yesu hpe kaja wa kam ga. Yesu galaw lu ai hpe myit mada ga, galaw na re hpe ma myit mada ga. Shakawn Kungdawn 37 kaji 3 kaw na 5 hta ndai hku tsun ai. Yehowa hta shamyet shanat nga nna kaja ai amu galaw u, dai mung hta shanu nga nna sadi sahka hpe tam u. Yehowa hta sharawng awng nga nna na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shapying ya na ring dai. Ndai mungga dai ni anhte a matu n-gun rai nga, anhte lam Yehowa hpe ap da na, ndai sha ahkyak ai. Dai hte maren, Shakawn Kungdawn sara wa sha tsun ai, Shakawn Kungdawn 46, kaji 10 hta, amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga nngai chye mu, amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkung nga na nngai. Dai ni anhte ndai Madu hpe lu ai ni re, dai majaw anhte hpawt ni hpa byin na, anhte n tsang ga, anhte a shawng lam hpe kaja dik ai hku Karai Kasang hkyen da ya nga ai, ngu hpe anhte kam ga. Karai Kasang gaw amu ningnan galaw na re, ngu hpe ma anhte kam ga. Tsawra ai nu wa ni, myihtoi Esaia tsun ai, daw kaba 43 kaji 19 hta, hpa baw tsun a ta nga yang, yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai, ya pyi byin pru na ra ai, dai hpe nanhte n chye myit ni? Tsawra ai nu wa ni, byin wa nga ai mabyin ni hpe anhte yu yang, Karai Kasang gaw amu ningnan galaw nga hpe anhte myit dum ga. Ndai hpe Karai Kasang galaw nga hpe myit dum nna, ndai Karai Kasang hte rau anhte 2024 ning de, dai Madu hte rau aprat hkrun lam hpe hkawm sa ga law, ngu nna tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw tsam dat ai law.